Ko Hinetekura ahau. Ko Hinewai ahau, whai mai i a māua e whakatōmene ana i ngā whenua haumako o Aotearoa. Ki te aha? Ki te ako i ngā mātauranga Māori mai i ētahi o ngā mātanga o te ao Māori. Nō reira, nau piki mai. Nau kake mai ki konei, ki Mahi Tika Ana! Hoki mai anō ki te hōtaka o. Mahi tika ana. He wāhi hou, he rangi hou, he tangata hou. Hū, aua! Hum. Kia ora, kei te aha kōrua? Oh, kei te ngana māua ki te aruaru. Āe. Kei te mōhio kōrua ki te aruaru? Āe. Kāo. Eke mai. Hello, ko koe te tuatahi. Kia ora. Kia ora. Tāne mahuta, tāne nui ā-rangi, tāne whakapiripiri, Nāu ko te kupu nui, nāu ko te kupu roa, Nāu ko te whakaaro nui, nāu ko te whakaaro roa, Nāu ō mātua i wehe, nāu ko te ao, Nāu ka puta ko te rākau, nāu ka puta ko te manu, Nāu ka puta ko te tangata ki te whai ao, ki te ao mārama, Whano, whano, haramai te toki, Haumi e, hui e, tāiki e. Anei, tātou tēnā. Kei te aha tātou ināianei, te oai? Ko tā tātou mahi he whai ngā kurī ki raro i tēnei ara, he whai te ara arā me kite mēnā he poaka ki raro rā. Ka hoake atu tātou? Āe, hoa. I te ata nei i oho moata mātou, arā i tūtaki ki a Te Ōwai Edmonds. Āe, i tae atu māua ko Hinetekura ki roto o Maketū, ki te whare o te whānau Edmonds. Kātahi mātou ka haere Pēnei mai ki te ngahere, me te whāinga nui kia mau i a mātou, kia aru i a mātou tētahi poaka, tētahi mea. He aha ngā tai aru poaka te wai? Kua tupu ake au e ako ana i ngā taera e rua. Nā reira, ko te taera tuatahi, ko te hīkoi mā runga i te papa. Ka pāka te waka ki tētahi wā ki waho atu o te ngahere. Arā, ka hīkoi i runga i te papa mō te, mō te rā katoa. Arā, ko te taera tuarua, koinei te taera mō ngā tamariki, me kī. Ko te taraiwa ki tō waka, mō te roanga o te, um, o te aruaru. Arā, ka waiho mā ngā kurī ngā mahi matua. Āe, āe, mā ngā kurī ngā mahi matua. Nō reira, ka haere rātou ki runga i te waka, ka piki ki raro, ka omaoma haere, ka hoki mai ki runga, arā, ka wehe mātou ki te tae atu wāhi. I waimarie pea māua ko Hinetekura i whai wāhi atu māua ki te taraka. I te mea i nui tonu te wāhi ki te hīkoi, kāre au i te mōhio mehemea kua noho tonu tātou ki konei, mehemea i haere tātou mā raro. Ka kuhu atu ana māua ko Hinetekura ki te taraka, ana ko ngā kurī i mōhio rātou ki ō rātou tūranga. Ana ko tētahi pea i runga, ko Captain tērā i runga, ana ko, ko ngā pōtiki, ko ngā kūao i te noho rātou ki te pouaka rā. Ko Captain taku kurī, he pai tēnei kurī ki te aruaru poaka, engari ko tana raru he taringa mārō. Ōna ētahi wā. Ki ōna whakaaro, ko ia te kurī o ngā kurī katoa. Koina te take kōhiti ana rātou i ia i ngā wā katoa. Ā, Tuawai, he aha ngā tohu e mōhio ai tātou kei whea ngā poaka? Nā, kotahi te tohu, ka tiro ki te taha o te taraka. Āe. Mō ngā tapuwae a te poaka, mā te paru rānei. Reira, i te wā ka kai ngā poaka, ko tā rātou mahi he pēnei, me ā rātou ihu ki te papa. Ko tētahi atu tohu, ko ngā kurī. Nō reira, ko ngā kurī he, he noho ki runga i te taraka, arā, mā te. te hau e pupuhi i te kakara o ngā poaka. Arā, i te wā ka rongo rātou i te hau, i te kakara a ngā poaka, ka piki ki te, i te papa, arā, mā reira rātou e whai, whai i te kakara, mā runga i te papa me te hau. Mahi tika ana. Te Awai, Hinewai, kei whea kōrua? I rongo au i te poaka! Te tae te rongo i a koe. Kei a Hinewai. E te whanau, e kite ana au i tetahi mea whai mai. E te whanau, i haere mai nga poaka ki konei, he tohu tera i konei ratou. I konei nga poaka hei ta Te Owai, Koinei te āhua o tā te poaka wero i te whenua ki ōna pihi. Āe rānei, kāo rānei, ka mau i a tātou te tai poaka i te rangi nei? Tērā pea, ū tonu mai. He tino roa te tatari, nē? Āe. Ka mutu, he aha te tawhiti o te kaha o te ihu o ngā. Te takiwā o te 200 mita pea? Mehemea he 200 mita, Me 200 mita rawa tā tātou oma. Ae, tika tonu. Oraiti, ko tātou tēnā. Ae. Hoake. E te whānau, arā tētahi kurī, engari e 200 mita ki raro, ko ngā kurī atu anō. Tērā pea he poaka. E aua. He aha tēnā te oai? E tohu ana e haere tawhiti ana ngā kurī, engari ināianei kei te hoki mai. Ko ngā hangarau i haria atu e te whānau rā, he momo mahere, whaiwhai i ngā kurī me ngā takahanga ka whāia e rātou. Tēhea wāhi, tēhea ara me whai atu ki te tae atu. Oh, kia ora, ko hoki mai ngā kurī. Kare pea i whai hua. Ka haere tonu tātou. Ka ngana tonu. Āe. Hoake. Ko ōku iho pūmanawa i roto i ngā mahi aruaru, ko taku pāpā rāua ko taku tungāne. Nō ao kē te pāpā rā. He whakapau werawera, he whakaheke tōta mō te hemo tonu atu e tau ai tētahi poaka. Ko tā tātou hiahia kia urutomo atu ki tēnei ngahere me te whakaaro kei mua i a māua, tia, poaka rānei. Engari he wā ōna, ā, ko tāu nā mahi he hoki ki te ngahere ki te whakamānawa, nē, ki te tuku i ō whakamānawa, kaua ki te haere ki te tango, tango, tango i ngā wā katoa, koirā hoki te kōrero mai a te pāpā rā. I tēnei rā i ngana mātou ki te hopu tētahi poaka engari kare i tutuki. I roa te rā, i roa rawa atu te rā, engari i pai. E te whānau, he wā ōna ka whai hua tātou i roto i ngā momo mahinga kai. Engari, he wā hoki ōna ka kore tātou e whai hua. Teowai e mihi ana i tō manawanui, i tō ngākau tuwhera ki te piritahi mai ki a māua. Ko Hinetekura i te rangi nei e tino rawe ngā mahi. Oh well, he aha te mahi, Kai? He tika te mahi. Mahi tika ana. Ko te reo te take.